Hiçbir tuzağın, hiçbir kahpeliğin bizi fetih yolundan döndüremeyeceğini görecekler. İçimizde bir tane hain kalmasa dışarıdaki 1000 tane soysuzun gücü bizi yıkmaya yetmez. Şehitlerimizin her bir damla kanı bu toprakları perçinlememize vesile olacaktır. Kurarak bizi durdurmak ister. Lakin coşkun bir sel gibi onların üzerlerine akacak. Kanla gelen kanla gider. Şimdi sıra düşmanın kellesini almaya. पाकिस्तान का परचम जुदा निकला अगर कौम दरमांदा उदास और आशिका साथी अगर कौम दरमांदा उदास और आशिका साथी मगर फिर कायदे आज़म सहाली रहनुमा निकला मुसलमानों की दुनिया में नया एक रहनुमा निकला अंदाज से तैयारियां करते मुजाहिद थे मुसलमान फिर कफन बांधे हुए हक आसमां निकला ज़मीनों आसमां में हर सुबह से लाइला निकला Süleyman Şah oğlu Ertuğrul. Bilinsin ki bu topraklarda zulüm ve korku ortadan kalkmış, yerine adalet gelmiştir. Kimseyi kimseden ayırt etmeyeceğiz. Gayrı hepimiz sulh içinde, huzur içinde yaşayacağız. Yurdumuzu, ticaretimizi adaletle güçlü kılacağız. Bu topraklardaki herkes inancında ve ibadetinde hürdür. Adalet, hürriyet, sükunet, birlik. İşte yasamız budur.